Ahmet. Bakacağız. Ahmet hep. Ağacı gölgeye sardı bak Emirhan. Bu çalınıyor. Buraya gitmeyelim yavaş. Dinliyorum. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Aşağı yanlar zavada ekipleri var ve onlara söyledim. Gelen merkezleri ne kısmı aşağıya ne kısmı yukarıya o şekilde yönlendirecek. Anlaşıldı. İki de nikah ediyor. Ordun geliyor. Ordun geliyor.
Alın şunları. Gerek yok ya. Tamam tamam. Zaten gerek yok demiştim ben. Hemen müdahale oldu. Sen işte zaten. Aynen oraya girdikten ondan sonra. Anlaşıldı. Nerede Abi.